sakik, kadang-kadang ibo, kadang-kadang maloyo. Nah, ulang baliak dunsanak. Kini kito caliak hati lai. Ambo yakin, Bapak Ibu, bahwa seluruh Isra Mi'raj, siapapun dia tetap membahas hati. Kenapa hati dibahas tu, Angku? Kenapa Rasulullah dibarasiahkan hati tu, Angku? Karena Nabi ka bertemu dengan la ilaha atau Allahu Akbar. Lagi, Allahu Akbar. Sekali lagi, la ilaha. Kalau ka batamu jo zat yang sampurno barasiah, Bapak Ibu, wajib barasiah. Manamui Bupati so-Tribur je, Bu. Bapiliah baju, Bu. Ambo Jumaik bisuak, Bapak Ibu, pagi tu di Pemda. Sore di Bukittinggi. Malam di Pasaman Barat. Ah, lah basiang-siangan baju ini dan itu. Iya. Tadi ka mai di Bu, dilakekan kain ijau. Alah baju, dikiro basobok baju. Karano awak kini ka tampek guru, ka tampek buya, takana jo tu nyo baju wakatu jadi tuangku dulu. Iyo. Iyo, buya kito ko lah guru kami. Iyo. Waktu jadi ungku tahun 2003. Kini 2000 bara lah sabananyo ko? 2002 bara. Babaliak baa. 2000 bara kini. Ah, barati lah 24 tahun den. Masih gagah, ya kan? Nah, lah, ya. Jadi, kalau ka bertemu dengan Allah, syaratnyo barasiah. Innallaha nazifun. Allah tu suci. Allah tu bersih. Allah tu maha suci, maha bersih, maha besar, maha kuasa, maha kodrat, maha iradat. Semuanya Allahu la ilaha. Mako Nabi ka bertemu Allah, barasiahkan hati. Awak lai ka batamu lo jo Tuhan? Bara kali sahari samalam, Nek, eh? Kalau lai ka buliah ndak pisah-pisah, Nek, doh, ye? Dalam sumbayang lai takana Allah. Di lua sumbayang? Ayolah santiang awak. Alah bantuak sarugo awak nampak di ambo. Nyo ado nan indak amuah masuak sarugo dan dia, Mak. Kecek Rasulullah, "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Seluruh umatku masuk surga, illa man aba, kecuali urang nan ragu.